Is bíad brétha grá. I ceúr armrá gus an scris seán. Is bíine rééis an frital nar dúrú riamh. Feach do lún festa gúis na sléide. Tá na blathas sin Bréithrála tá. chrábhas a drós. Sníomh Bhín freigrach ar chuin na gúnaí. Aisteoid, órannaí, go naomhaítanga agus fhile don chéadsco. Rugú Caitlín ar smócha go na mara sa bhléon 9 cearachas sa híam. Tá sí cheir bliana go leis de chuighuiide sa spidal, agus bhain sí céim amach a go leis de ollscoile na Gaillimhe i den 9 agus 9 Chuir sí a crí is seach an gachrad a rinne sí. Bhí sé an ar a ghlach sí cúis chuí féin, bhí sé an dá réire faoi agus cai sí an dua leis. Agus clúdín sé sin an múntóras freisin, sin an garma bhí aige, agus bhí sé an profisiúnta mar bhúntóir agus bhí gail an a wathaice leis na daltaí meánscoile. Bhailedóir bráhínsa, achas mar óraníir seanós se beár a bhí einara agus an 9 de sí cearnín dar dedal Caitlín I ggóir le Gaellainn. Muna sí club go Gaelgóirí im le clia dar bennim an bunan buí. Bun sin a chas sí le na grágeal, cahaló luin. Mar gona pásanta ar nói mothar an a wahí, bhí sé Harbheith Austin nó rugó Macdóin Caomháin agus thug sé an airadó. Tá mé an brodó, tá roiint léibh daonnta am faoin na rudaí rinne sí, cai mé rá go raibh an fuiineh eici mar ghuine. Hathan cóúidir léibh, bhí sí spódra agus bhí rud a bithe thug sí faoi rinne sí go han dícuiseach é. Bhí cáileara mar aisteoid agus ard a phobail agus speisialta margheall ar a báirt bhí cis a dráma an tríal a hála démar. Níor thug ein drám sa dain a riamh. Níl fine sí agan an náte bis a dain go dtíon. Is go naomhaítanga a bhí Caitlín chomá agus bhí bainteacha le glúiseacht chearta síomhalta na Gaeltachta in all tábhachán na bliana 9 Mar chuid dá de gníomhí a Caitlín chuidir sí linn gréadscoil a mhúnú a dodlacht, Scoil Santan. An sin ar nói nuair a fuair sí héan bás agus bhí an tarna bhain scoil le bunú in ómóstaí tugadh Scoil Caitlín Maude. For Caitlín Maude bás le heilte ar a 6 lá go bheitheh 9 agus tá sí cura I gréin na ciile a móthar na brúine im le clia. Fáil siú rá bhailúchan dá sihar héis a báis. Caitlín Maude dáanta agus Caitlín Maude drámaíocht agus prós. Tá dán Géibheann ar cheann gan na dáanta is aitheanta scríobh sí, cé gur dán simplítán ach is mú míú tá leis. Well, chula mé go bhfuil sé go scapa fud na háite go bhfuil buinte an dáin sin leis an tinise a bhfuil Caitlín. Glí an fila muoineach sin Géibheann Fitzmaurice cúpla mío hen, ará an gráis sé tithe scoil agus go raibh na daltaí go léir I grá seohan an brí atá ráitin cibé leabhar a bhí siad a gúsáid ach ní éiteach sé sin bheith fíor, mar luath mé níos luúthaí scríoch an dáin beidir is 7 mar sin agus níor búla Caitlín tin go dtíon idir 8 so is cinnte, Harbheith cinnte nach faoin tinnis é choribh.